Nā tōna aroha ki te reo Māori i takahi ai a Mihingārangi Forbes i te ara ki te ao pāpāho Māori, ka, kātahi ka noho tahi me ētahi o ngā taniwha o taua ao i te karere nei. Hei tāna mei kore ake ōna rā i te karere hei whakapakari i a ia otirā i ōna pūkenga kia tū mai ai a ia hei toa o te ao pāpāho Māori ināianei. Inapō i hoatu ētahi rōpū whakahē tā rātou petihana ki te Kaunihera o Te Raki Paewhenua. E hia kē ngā tau a Mihingārangi Forbes e mahi ana i te ao pāpāho. Tāpiri atu ki tēnei mā roto pē i. Heoi, nā te reo Māori pea i whakawātea mai te huarahi ki a ia. I au i te kura tuarua, ko tētehi o ōku kaiako ko Irene Pewhairangi, hei tōna ki a mātou ngā tauira, ki te kore e tino whai i tō reo Māori i te tuatahi, kāre he take mō te aha. E ai ki a Forbes, kei reira ngā tino taeroa a Kupe i roto i ngā tau. Ko te uauatanga mōku, ā, te nuinga o rātou he mātanga reo Māori, hoi nō i patu au i te whakamā e hē ngā wā ka i kore au e tino mārama ki te reo, ā, te āhuatanga, te tikanga, ērā āhuatanga, ā, e hē ngā wā I koheti a Hinerangi rawa ko Tini i ahau engari mutunga pai. Ahakoa ērā wero, hei tā Forbes he mea nui mōna ki te mahi tahi me ngā wahine toa o te ao pāpāho. Nā Tini, nā Wena, nā Tāwini, nā rātou te huarahi i para mā mātou. He tino, he tino rangatira aua wahine, ā, E mihi hoki ki a Whai mā, kia, kia whai, nā te mea ka, ka pōwhiri mai a Whai i a mātou, ngā wahine, ki te tari, ki te, ki te ako, ki te, ia, kia noho i waenganui te whānau o Te Karere, o Marae, o Waka Huia hoki. Ko te tūmanako a te rōpū nei kia tīmata ngā whanaungatanga i waenganui i ngā rōpū hauora me ngā manuwhiri e hiahia ana ki te noho ki Aotearoa. Hei tā Forbes he matapihi a Te Karere ki te ao Māori, heoi me haere tonu te hōtaka rā. He rite tonu ki tēnei rā, he rite tonu ki ngā rā kua pahure, e haere tonu taua waka, ā, e ka, ka ara mai he kaihoe hou, ā, ka eke ki, ki taua waka. Te āwangawanga, he whakatūpato noa iho tēnei. Mei kore ake a Te Karere, i whai wāhi atu a Forbes ki ngā mahi pāpāho. Mihingārangi Forbes, Te Karere.